Y ras geir. Sŵn rhesi o geir llonydd yn ffrio, a phob peiriant yn sgrechian eisiau mynd. Yna I ffwrdd ar wyb fe betai cawr wedi cicio, a'r cyntaf yn gyflymach na spring trap yn cael. 5 ar y blaen yn ddarn hir o lastig, ac 1 gwddw llefn wrth gynffon y llall. Gadael y gweddill yn swp ar ôl fel defaid ofnus. Ymestyn y cyrff maen am y gorau, trwy'n ffroen I corneli, a'r cegau agored yn llyncu'r trac. Pob gyrwr fel astronaut tan ei helmed liw, yn swatio'n dyn yn hapsw ei gar wrth rocedi ar orbit arall. Ac yn fyddar I eco ger yn ochneidio, cri brec a phrotest pi bell exhaust. Smotyn drawn y pellter sy'n tyfu wrth nesu'n wyllt, a'r waedd yn chwyddo nes bysio fel balwn, cyn diflannu eto. Gornes rhwng dain y diwedd yn chwyrlion felyn a glas tua llinell derfyn, ac 8 ei hwylwynion yn 1 ar y llwyfan tan Macadam. Ond yna glec, llyfra'r un glas whisky ei ochr yn ansad, cyn syrthio yn feddw i'r pentwr gwellt. Gan adael y cheetah melyn I neidio'n awchus ymlaen. Llam fuddugoliaethus am y faner ddu a gwyn.